burung cakakak ini makanannya bancet ya lur, bancet, terus ikan yang kecil-kecil. Ini makanannya burung ini ya, katak dia juga suka, tapi yang kecil-kecil, bancet yang biasa di sawah ya, itu makanannya burung ini. Dan burung ini bersarangnya di lubang tanah ya lur, yang tadi itu ya lur. Ini burung ini sekarang ya induknya mungkin lagi nyari makan ya, untuk makanan anaknya ini ya. Nah, ini anaknya semuanya ada 3 nih di dalam lubang tanah ini. Ini sarang burung cakakak ya lur. Nah, ini sarangnya ya, kita masukin lagi ke sarangnya ya lur, karena anaknya masih kecil, biar dikasih makan sama induknya sampai besar. Kita masukin lagi ya anaknya ke dalam sarangnya ini lubang ya. Masuk lagi, masuk kamu, masuk. Masuk sana. Ini masih kecil ya lur, jadi belum bisa jalan, dia masih kecil, belum ada bulunya lagi.